Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, hk'aˬ htaˆ suh ve le naˍ maˇ shiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ shaˉ cheˆ k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le le ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma luˬ puiˉ ve, keu k'ai puiˉ ve, co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ ve, maˇ yeˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ ve, mvuhˇmiˬ lo nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo, co co taiˍ taiˍ ve mvuhˇmiˬ lo dawˇ nyi leh, nyi ma cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ leh law chehˇ-oˆ.